Goku uzithi ngifakola kulokaka. Bengendayo nami kwenye black kubhalwe steak and shrimp. Sa steak bese like si-grandson inyama. Be sauce emhlophe eninzi phezu kwayo. Be la fish ithiwe inhle manje yona la but ityeka awkward. Uzithi Because umsebenzi wayibambe inyengo umsebenzi naka taste manzi not that manzi isauce yebo nje inyama ibonakala igqunywe ila sauce yonke imani lo imani andiyazi man undecided ngale way bra qhayo kunqondo mandi test man bawona into entsha but la fish ifish nje normal edinga ityiwa qa yebo nenifike kwa spec yoku ayike order T-bone pa ne wings ne grand obviously bazokwenza lekako ifuna qha medium nje yenza itimumumu bani zawezi medium steak and ndibani medium rare because ikhongani kwata kakhulu kum but then by well done utwela kaka by well done ndihlafu ni 3 hours maybe medium kanye medium well nje bena babe pinkish nje why emala we pinkish ewe yeah funingi no pink fanini mina ngasengifudumeze ndithinga ugqiba ndiphakela funeka sivaye conference awuzofudumeza steak pa kunika steak because ni play kunika steak esibuvu azondyelo uyayazi kaka ube ufuna wena well done kaniyele kaka fana abancokolela abanye kitchen abantu baba sekhona kitchen kaloku ngokusayi order but how do you want your steak well done so ndipaloni automatically right mambe ipaloni ezifilayo ngemali yayo manje kulakho ba nice chewing yahlafuna ngela xesha inyama evuthwe so bana kanye wenza zawe zakho dibanise nesonke ewe nahlutha yeah incinde inye glass sauce lena bangaka xa ufika kwezi black awunayo lana bangima ndiphole ngoku ndipholela ntoni bro ufuna utya kayo kuwe like ndipholela ntoni like nje ba okay bit yithi ntoni beko phambi kwam leyo manditye relax kodwa ndifuna utya leweni igqibe ndiyazi ndigqibile into edibene nokutya ngokuzama nayo yonke like putyu kaloku nothi yona so ndicabanza igqiba lo ke zinba uyigqiba but nizayitya inye icutiwe yinona uthi ufuna icutiwe ka noba uzuyigqiba noba bethe yafiyayo yonke okanye nashiya ipapa if ikhona ipapa efonini ake napakela iveg eninzi njani hey the 3 piece yabantu no not bamla negazi lo like ba salad lo bona yo i-potato salad ezakaki no eza lettuce nenono zifakwe za cheese ezincinci neza tomatoes no lekaka i-green salad neza cheese mhlophe ne cucumber ne lettuce hayi mande salad bra uyifake salad dressing yiwe mande salad anzophisana nawe cause wena unale feeling unayo ngayo yabo chayiwe la bene cherry tomatoes ezincinci yeah ma wesixay lettuce fresh ingabe iphuthe be yabona ke uzithi nekuphile lawe bra mina ngoku ngiyahlutha ndayazi bakhenza tya nhluthe but ngondifuna utyiwe emnandi ndindinde kula point okuba ngasikintini emnandi ayibona we yanokhola ukuziphekela ngokwami utyini omnandi baby khona ndazazi nani bawela ntoni ngalama uyadika ke la upheka isiqara isiqoma hey bawumphokoqo bra yo sathuka umole suke bye yafika lekaka khanga kusidibana ntoni like sayilwandle bethela nifuna upheka before sibaye sathi okay upheka mnanami mnanami abethe isiqara isisathi bra ay nansi nyama bra ka fry nyama bra sayilwandle siyancila like bra ka bethe isiqara isi why nansi nyama bra ay ko grand la way
Njani mfethu bamstapa. Kabuze kaloku buza bokhesa bethi isikapa then sithi okay bethi isikapa then ufry inyama ecaleni ke. Funny. Kwenzele sibe neweki singamajita nje before sivaye. Nansi. Isiqa rice iyayiqonda ba saphinda sibuye sithe isiqa rice basibuye sinxelile. So Khona inyama ininzi. yenza Sale grocery bekhona ngobe grocery namhlanje. Fanele yenza kabuyile. Yezawenza abantu bachisa izindlu ke zezaweyike. Ihot bali yabheka undonce ngo-3 kaka. Yo. Chayanya lo kaka fonini. Hey lamjika lo lifuthi pipe ngoma mosfeni. Thina lesibheka inhliziyo satipa nathi sibeke u2 play parts zavuka kuqhuma. Dina wesa umqamelo. Hey cam ngo2 plate lawe. Ilele beke u2 plate lawe. Bani Panika. yazi xa kule week upholile uyayicinga la nto phambene kodwa nobeka istove apha xa kubanda yena into normal Ngene thatha ingubo uzithi so. Uzizame nawe bangasingamuvi. mani njengoba ingelapho moya kwenza kandoni Fuck umqamelo. Yeah, la moment lelo hlobo. Ene ukunanzi le kaka kwawa umqamelo phesikwayo. Lele. yo Hey. Thuka netsaho. yo kodwa ibjike ngathi leyo so uzana bama nisuse into Kwenzeka mandibeke lo into ndiyabheka bonini kusemnyama. Yabo engiyaqhuma. sebusuku awukalayithile sibane Nix. yeah No slide isibane ngokusekufakti ngokudala cha beqhuma le way. Yes. Yabo endike uku gale engelo miqamelo micheap ezawizi namaqala. Into ezani? Noliboya benkukhu. Yeah, ezawi vele kunuka inkukhu nje. feathers Awala wefoni kwaqhuma fonini. Tsahwayile kaka ndiboni. Engqamelo abantu bawo. Yo. hayi izizenzeka wena xa uzenza izenzeka ways abanye abantu hayi ngakuchisa pha kowendlini Sithisana noma kubedlipo nje. yebo kuyizenzeka ngefone ka Eh. iba yilo way but nje soloku ba sibele nechiza indlu kabani kabelo kabani umoshi imoto kabani why engaqhuma umoshe zakho wayita mistakes zakho mina ngafela into eheka why mistakes zakho zonke sisenzeka kuwayizami Brad yezingamabomu yabo ayenzeki ngamabomu la kaka akekho umuntu onothi bana ayimosha amabomu le laptop but ikhona la way ba okay banonyathela phi ngamoshakala but still ukhaya unyathele pha regardless because nala kaloku but anenza ngamabomu kaloku but unyathele usazi ba ingamoshakala bandinonyathela pha kaloku fumaniseka ba ulibele libala njani njani ulibala nasi way phambi kwakho ndiqonda enewule way comfortable ba ngabeka inyawo lamso But that's the yeah, only thing now- endibonayo that's ngoku the that's why kufuneka ubone yo way around ndiqonda kaloku ibhatyatseka phala we yabo beka kwami lamlenze bafani la we vupa yasas yabo yerna negazana zegaga chosi yes clumsy huh nanincanyana ibe clumsy kuwayizami ibona yo wayizami izimosha ngemistake but so be clumsy way umuntu oh afon para sozenza amabomu la kaka fana ba extra careful the extra done but ubu careful ke ngobubo abo obuke ubushayiweyo njani like jep cause onothi la wedi yeke ngamabomu there's not that uyeka amabomba ubukheles no babungekho careless bengazowa nathi yenza abantu umsinda hayi fondini exactly ayikho lonto leyo lo muntu lo dala ufuna uba nomsindo Njani? damnika ireason njani bra njani if nomane mhlawumbe phethe ibhiya manje ndiyithi apha ndimane ngincokola ba Gaga leyo. because the careless exactly but mna ndifuni imoshakala le way it's not that ndiyafuna imoshakala le way It's not Cha that u-careless. cha ke ndiyancokola ba bani ndiyakhomba yabona la way ngidiphethe but ndiyazi ba ingawa le way ubukheles ke obo kaloku so like ngiyenzeke emntwini wonke kaloku mhlawumbe le uyenze ndiyenza kokoko cha ke ukayenzeki ipha kumo kayenzeka qha ndibe ndithethe zono yabo ba yes sis ndithe
Hey, akengoku. It's all about. Amachita ndithela we. Bencokola nsithi. Yabo. So kufumaniseke ngoku lo mjita ukakade ukhelese ke uyizaba. Into yakhe yabo, hayi into yakhe le. Waphungula ispeakers kabani. Yabona uyophunguliwe yo. Kubuhlungu la wefanele. Yomjita ophungula iplasma jo. Ifika. Yo. Bona ukushift iposition ba okay izobekwa linye icala. Lo mjita bengacelwanga. Besivolunteer. Ngenye ikaka yento leyo. Feel like lo mjita uzalala kabuhlungu because yazi bayasasa. Ndizicelela uba pha. Yo, wena. Like ndiye ngokwami la yocela uba pha. Nofumana imbamba ezi4 qala yabo. Why response yabantu kuqhwaba? Dithini? Like brand namu like ngale moment imagine mina ke hoko. Ngumjita ozipholeleyo. Oziphilela ngeminimum wage. Nencosi yami nje naneso Spanyana nyana sami. Ngikhe wacela ukuncediswa ubamdivi ngqino Kenya nzichok. Ibona nzi 50 rand and something. Amandiye ndiyobambisa leta njengibisiwe la TV ndoba mna ndifila ndoni ngala moment. Fani inhliziyo yakhe kule now. Exactly, so why was ndimura ngembama? Like ikhanhlala sephansi. So bekhelesa mjita qha. Ngiyakandiyazi kaloku because sometimes I make mistake nyani ziyenzeka. So tayo mistake noma titi. And just like okay umzakelo uyobambisa TV uthi izandla zakho zinamafutha ukhelesa. In fact iyaqhela. Yayibona lo way but ke ukuba beyibambe nje like yaphuncuka nyani hawa mhlawumbe ngeyo fault yakhe. Kaloku lami ndibeke nje enyawo apha yaphuncuka yawa le way. But kaloku buyazi bikhona like lo chance and besingekho isidingo soba mawuyenza la way la ndiyenza khelesa. Njani ufoni nasikho ndibekela ntolana kodwa sikho. Sibekela le way. Kaloku isidingo mna ba mandibeke enyawo njani uthi asikho kodwa nesibekile. Kwanibekela we bekukho isidingo soba enyawo. Ka ubawela ubeka Bendidinga. what disregard mic ne laptop mhlawumbe necamera mhlawumbe pa. Yayibona zo we. Tula we. Ayinokwenzeka lo way. Ingenzeka. Exactly. La nifike ihlale esengqondweni yakho kokoko. La ni prevent ba ubukhelesa. La nto bokhe kungenzeka le way. Okay, sure man move so because kungenzeka le way. La way ka uyayazi la way bantu besayiva ngaye kasi. Ba okay, awuzula mase yange yolo mase taveni. Eza story simdaka bro. Yo. Okay, sure that better. Entertainment. Ndo sekas. Awuyalanga yolwa. But yayazi ba okay. Kusitaveni. Exactly. Kuba happen. Yo. Kuba ready. So yadika nyani tavern zase-area yeza way bra. Yo. Jonga besike saya kwenye tavern phaya. Yabo. Babahleli like 2 minutes base uthenga igas. Yeah. Bra. Atripa ngoku umjita umfutshane. Qabela kudala ubona umuntu omfutshane la hlobo. Phambana la mjita funi. Bencima umntana esikole nxibe ishirt bra nebhruku emnyama neriver. Senimjama ngeriver ba umuntu omdala lo la. Kanjani iswedweni? Abana bayaxabana kaloku ngamakhaladi. Era emni ngathi feli liphuma kwiCanon edutyulwa ngilake. Yazi naba yintoni namandla nyani. Yeah. Ticket la mntakwethu masambe ngoku. Yeah. Kaloku bra. Ntona enye landelayo. Yabo? Nibe nilibele kuba nguBaptista nichayiwe pha. Kwasepatini mina once ndifike kuxatyana ndifika. Baya sinohlala nobani. Thina ungathi ubize into ntoni. Ndiyavaya. Asoze wehepha. Kaloku into akhona zabhayika into zaphililunge. Thina iqala olhlobo yaqala olhlobo sisesoba. Sikuncokola olhlobo sisesoba. Uzancokola njani xa kunxiliwe? Idip ke lo. Enamachera ayithanda ke zando. Into zamacherry ezeke. Ewe. Amachera ayithanda. Why amachera? Amachera yenza ngala moment lapha eli. And then thina ke usi escalate xa sinxilile. Singamajita. Yos bayaphambana futhi. Social cam. Because come no mazi. Deep photos. Social guy. Jesus. Nzima. Yiyo. Nani zela patika chuso wakho.
Idlana. Safika pha kuyo noNeya. Safika ezixatyano. Because hayi ubani abakazohlala nobani because ubani abakade bathi ya bra siyafika yaxatyanwa kodwa abantu bakhombiseleyo thatha ibhuzi lethu thatha okapipe savaya and then bangalamini yokumjita abathi uphukile iTV yakhe flat screen newamurwa naye ekhaya kezinye eyibolo ilaminca izinto zasemakasana zishushu ila exactly lamini awungekho lamini ngafika igideke efonini hey pa taxi ngachusa wakho lo ne yellow bone ndala yeah tikini ngetaxi lamjita umshita yellow bone ndala awune mate yellow bone ndala achusa wakho okay yeah tikini ngetaxi phasi nesandofika nathi lokho akekho aba bazimeleyo naba bahleli ngapha so aba bahleli ngapha bathi abafuna ukuhlala nabo because of reasons naba yabathi manje sifuna ukuhlala nabo yoko amashita mebandla abana lamashita sayabona lamile izigaka ngibozilindele ngawaphi khama chera shekayo priority lamashita yabona lo so sifike sikupiwe inathi beke kumnana mina qala unload hook up pipe yakhe ay connect yebo so kumne ndibukela le way yenzekayo hayi yabo balekile lo aspect bathi hayi bansithi man exatyana mama masiphuma phaphandle mama nami zoyenza lapha phandle lo way atha aphuma wena ngizenza khabiyenza lapha endlini because idinge light iphume nyane kuthi iqhele taxi xa ifika le taxi kume abanye abantu ngapha kweyard lost umjito bayibo kwenzeka ntoni ebepatini to hayo bani bathi ngamtse mayivaya la kaka Java take my file la. Java kakutshela kakuthola beach cars, take my file la beach cars kakade sahlala nabathina ba grand and back grand. Yebo. Nawe ibonile lo. Ngibonile lo ndimongene eroomini ndayebeka ishot pha. So ndibonile yonke le way ba grand nyani. Yebo. Nalena nje bifika netaxi ifika nabanye bona bame ngapha kweyard bayabuza bakutheni kungxolwa sifika. Yebona wena amacheri alo ila weza groups zininzi eko grand la way ni group amacheri beyi-1 yeah exactly because wena bufike kwenye black uzabuya uno achoose umjita ongamazi abayi5 wefube uwene number zezigaba uphana siphala ngapha sub number yakho bo amacheri ona yo ndikilo bani uyandika lamnantsho lanto yenzeleke la ngcono lahle kangakayana ezaweke kodwa i-treats yena i-treats kaya kuba negative yeah samame neniphi kanene kodwa mayihambela beach cars mayihambela beach cars ntoni yabo so kungayele kakhe mani vru ngapha nami ndingeke noma ngeteksi taxi mephandle ngapha kweyard so yisuka kwaba bangapha kweyard ize kaba ngaphandle ize kwaba baserumini zamancokola nazo zoyi-3 ezakho because I think yiyo iplug kaka le ithuke nabaye ingokho ngimamela izistory zakhe qinile kaka injenyani so ngibona live ebusuku kiyoku give kaka usumjida uthini mabusi kuye lo kaloku kuye ile taxi ufike taxini jalo hey lena we host yena ke kumnini wendlu yena uthe caka nazi upenikiswa yintoni mhlawumbe yikamacheri maxa ingekancindi and then evukelwa nezangqono yoku zabuzobunto ntoni besithuka ngezinye language yayiva mostly yayibona we because nayatshintsakala bakudala kungcole kunalana ba like uzayixhela time yayo nozala wayo okay iyangcola apha kothini kona mna mani bra siba sayiconnecta lokho pipe disconnect asoba meza shot sivaye savaya kanti nyanje basivaya uzamuro umjita